aggiornati sui nostri video, seguite il nostro canale e attivate la campanellina qui sotto. La concorrente numero 2, lei è Giulia.